Глазов ёрос сяна, туэ «Элькуновидение» пыриське Глазкар но, солэсь данзэ утёз Ольга Перминова. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Крезьгурзэ кылъёсызлы гожтӥз ачиз, нош кылъёсыз Валентина Васильевалэн. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь ваньдылы! Ага. Кызьы озьы луиз, тани Глазов туэ огназ нимысьтыз потэ вожвылъяськонэ? Мон туж яратӥсько ӟуч но удмурт кырӟаны, нош туж начар вераськисько удмурт кылын. Тӥ кылдэс волятыны мынӥськоды «Элькуновидение». Озьы. Ага. Ну, кӧня ке кыл вералэ вал асьтэ сярысь, кытысь тӥ, кин тӥ? Мон улӥсько Глазкарын, ужасько культура удасын, культурный центр «Россияын». Кырӟаськоды? Кырӟасько, солист, но кивалтӥсько народный хорын, но молодёжный ансамбль но «Пумитан». Озьыен, тӥ крезьгурлы нимысьтыз дышетскем адями. Ага. Кытын ке дышетскиды, о? Кырӟаны дышетскиды. Дышетски. Кытын? Ижкарын? Ижкарын, крезьгуръя колледжын. Крезьгуръя колледжын. Нош тӥ, Валентина? Валентина, мае йылпумъяды, кытын ужаськоды? Ужасько мон школаын. И туж верам потэ туннэ пумиськеммы сярысь Ольга Перминоваен. Ми соин туннэ гинэ тодматским. О, тӥни туннэ сыӵе татын гинэ? Татын гинэ. Соиз мукет ужпум. Сюрес вылын, бен. Кылъёсме оло кытысь шедьтэм со тӥни, но крезьгур гожтэм со кылъёслы. Но туж шумпотӥсько, шуак шуд со мон понна луиз ини. Ачим ёросын ке но улӥсько, но ӵемысь городэ вуылӥсько каре, Глазове. Кыӵе гуртын тӥ улӥськоды? Пусошурын. И ӵемысь ужамъя пумиськиськом тӥни, Россиын вуылӥськом, котькытчы но ветлӥськом. Вот. Кылбурдэс кытысь ке но шедьтӥз бере, озьыен, тӥ кытын ке но печатласькиськоды кылбуръёстэс? Ну, потэмын ни бен сборник, нимаське со «Улон берга». Ньыль кылбурчилэн отын кылбуръёссы. Со бичет потэмын Глаз ёросысь кылбурчиослэн, а? Нош кырӟанъёс ӧвӧл на? Кырӟанъёс вань, вань. Тӥляд кылъёстыя? Бен. Гожтэмын ни. Кырӟало ни. Ёросысь ик кырӟасьёс. Бен, милям ёросысьтымы ик кырӟасьёс кырӟало, бен. Но тӥ сыӵе удмурт кылын кылбуръёс гожъяськоды бере, тӥ удмурт кылъя но литературая дышетӥсь дыр. Умой тодӥды. Кылэз шӧдӥсь, кылэз валась, кылэн ужаны быгатӥсь. Ну, марым-а, шумпотӥськоды-а, тӥни та «Элькуновидение» чапак тӥлесьтыд кырӟандэс быръизы шуыса? Конечно. Ноку но ӧй малпа татчы вуо шуыса. Тӥни вераськеме уг лу дыр, куалекъясько маке но. Так, ну, бадӟым тау Ольгалы. Тӥни татчы поттэмез понна. Нош ми сӥзёмы татчы лыктонды, ми доры вуонды берпуметӥез медам луы шуыса, вормон тӥледлы таяз радэ но сӥзиськом. Бадӟым тау. Озьы ик собере кусыптэс уд ни ыштэ дыр табере. Огды доры огды сузэр-апайёс кадь ветлоды ни дыр, о. Ну вот, озьы «Элькуновидение» пӧрме кырӟасез калык азе поттӥсьлы но кырӟан гожъясьёсты, кылбурчиосты калык азе поттӥсь ужрадлы. Бадӟым тау. Тупал удмуртъёс понна кыл кутэ «Ньыль шуд» квартет. Но мынам валамея, кырӟанлэн авторез, оло, кивалтӥсез но луэ Виктор Никифоров. Ӟечбуресь, нырысь ик. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥ кивалтӥсь сылӥськоды-а? Мон луо. Тӥ кырӟанлэн авторез но. Да. Зэмзэ вераса, шуэм потэ: ах, вот тӥ кыӵе, Виктор Никифоров, малы ке шуоно, трос кырӟанъёсты чузъясько «Мынам Удмуртие» радио пыр но, нимды тодмо удмурт шаерын, зэмзэ вераса. Но мон адӟисько тӥледыз нырысьсэ. Ну, милям учкисьёсмы но дыр нырысьсэ. Тросэз дыр, о. Тросэз. Но мынам тани юанэ кылдӥз. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ тӥ кылъёссэ быръиды Александр Белоноговлэсь. Мон котьку но малпасько вал, со Можга пи шуыса. Ой, Александр Белоногов со ми Татарстанысь, Менделеевский район, село Монашевоысь. А, со Татарстанын вордскемын. Да. Ага. И со мыным сётӥз, куке со, значит, ми выступать каримы Алнашин, село Алнашин, Ашальчи Окилэн фестиваляз. Со мыным сётӥз сборниксэ. И мон со сборнике сейчас полностью гожъясько кырӟан. Ну, озьы со тӥляд. Да, где-то уже, что-то мынам уже где-то 60 кырӟан солэн вань. Быдэс сборниксэ-а, мар-а, кырӟанъёсты пӧрмытыны кутӥськоды? Да, быдэс, солэн кельшо. Мон вообще гожъясько на Михаила Федотова и Николая Байтерякова, но в большинстве мынам, значит, кырӟанъёс трос на Белоногова. На «Ньыль шуд»-а? «Ньыль шуд». «Ньыль шуд», значит, Мария Ботникова, Александр Кузнецов, со Монашевоысь, ми соин эшъёс. Таиз мынам, конечно, супругае, кузпалэ, Алевтина Никифорова. Озьыен, тӥ пинал дырысен, валамъя, гожъяськоды кырӟанъёс. Перем мон кырӟасько гинэ ик вал. Конечно, кырӟасько гинэ ик вал. А сэре кутски одӥг-кык арганэн, сэре баянъя кырӟан, сэре аслам, ну, пишмиз, табере мынам где-то уже около 200 кырӟан вань дыр ни. Мон ӟуч сяна гожъясько, бигер сяна гожъясько. А кызьы озьы, малы сыӵе нимапады «Ньыль шуд»? Ньыль гинэ-а, мар-а, шуд луэ, вить шуд уг луы-а, мар-а, куинь шуд? А ми ньыль кузя. Ньыль шуд. И милям кырӟанмы ньыль шуд сётэ. Кызьы нош огазеяськиды, кызьы ог-огдэс шедьтӥды? Ну, кузпалыныды, валамон, артэ вал. Сашикен ми ӵош, кызьы шуод, одӥг центральный клубный системаын, сестрёнкае мынам Маняшка. Со мынэсьтым кырӟанъёсме кырӟа. Родной сузэрды. Родной сузэре. Вот, и та «Элькуновидениез» кылӥм но, думаю, давай-ка ветломы. Кырӟан подобрали. Именно тазэ, гурт сярысь, и тем более Белоноговлэн. Белоногов со кылъёссэ гожъяз вал, солэн первоначально гожъямын кутсконэз гурт Вандымое. Со Вандымоысь ик, Вандымо Монашево луиське. Но мон немножко переделал, Тэремшур пуктӥ. Но соос тоже кырӟало, если соос кырӟало Монашевоын, соос кырӟало Вандымо. Вандымое. А если Тэремшурын ке, Тэремшур. Валамон. Ваньмызлы тупамон кырӟан. Тупамон, да. А вот, Александр, тӥлесьтыд юам потэ вылэм табере. Тӥ кинлы ке сэре вералоды-а на Татарстанысь мукет коллективъёслы, удмуртъёслы, сыӵе конкурс вань, пыриське отчы шуыса? Со милям паськыта но паськыта. Менделеевск районын кык гурт гинэ ик тани, Тэремшур но Вандымо. Мон ачим вообще Алнаш районысь. Кузпал шедьтӥ татарин чебересь кышнооссы, соин отчы вуи. Валамон. Но Татарстан ведь бадӟым, тӥ быдэс улос понна, быдэс элькунды понна туннэ, туэ, шуом, кырӟаськоды. Озьыен, тӥляд пытьыды кузя мынӥсьёс одно ик луозы, мон малпасько. Озьы малпаськом. Лыктозы. Кырӟан гожъялом, лыктозы. Вить ар куспын «Элькуновидение» зэмос эшъёссэ шедьтӥз ини, тани тӥ но ваньды, милям эшъёсмы луоды. Одӥгез соос пӧлысь Павел Смирнов. Ӟечбур, Павел, Шаркан ёросысь со. Ӟечбуресь. Кылем арын «Элькуновидение» вожвылъяськонын тужгес усто кылбур но тужгес усто крезьгур номинациын ӵапак вормисе потӥз одӥг автор, Павел Смирнов. Нош туэ со эшшо одӥг кырӟась но ай, кылем арын куинь воргоронъёс кырӟазы вал. Туэ соосты кытчы ке кельтэм, Паша. Ми куинь кузя вал кылем арын, шонер верады, нош туэ кырӟан гожтӥськиз сыӵе одӥг адямилы шуыса. Вот. Вал ачим быгатӥсько шуид дыр. Вань данзэ аслым басьто шуид. А кызьы вот тон сое юри «Элькуновидениелы» шуыса гожтӥд? Кызьы быръён ортчиз? Шаркан ёросады, мон тодӥсько, «Ёросовидение» но ортчиз ук. Шаркан ёросын милям вань отборочный тур, и отчы мон дасяй вал кык кырӟан. Малпай одӥгез вормоз шуыса, нош зритель быръиз тазьы. Вот. А бадӟым вал конкурс, тросак пыриськисьёс вал? Пыриськисьёс вал 20 адями. О, «Ёросовидениеды», о. Ну, золэсь вал-а, шуом, конкурентъёсыд? Витьёсыз точно туж зол. Ага, а туннэ но тани троссэ адӟид ини, о ведь, кылзӥд ини, кинъёс пырисько туэ «Элькуновидение», чакламедъя, опытыдъя, кыӵе луоз нюръяськон 22-тӥ коньывуонэ? Секыт луоз. Секыт-а? Ну, ми сӥзиськом тыныд всё-таки осконэд аслыд мед кылёз таӵе ик, ну, вормон доры азьлань кырӟанэд ваньмызлы мед кельшоз. Тау. Тау. Эграос Элькуновидениын арысь аре асьсэды туж яркыт возьматыны быгато. Тани туэ эграос кык кузя пырисько шуыны луоз вожвылъяськонэ: нимысьтыз ёрос но нимысьтыз каргурт. Каргуртэз асьмеос адӟим ини ведь, нош Игра ёрослэсь данзэ утёз Владимир Князев. Ӟечбуресь. Умой. Умой. Со быдэстоз Алексей Даниловлэсь кырӟанзэ. Чырткемесь. Умоесь. Ну, кырӟанды сярысь тодом-кылом дыр ай, ведь, котькинлы сямен ик юан: кызьы, малы, кинэн сюлмаськемын, ку оскемын тӥледлы Элькуновидение пыриськыны? Ой, кызьы веран, ваньмыз, малпасько, Алексей Данилович юано, умой-умой. Малы солэсь? Тӥ быръиды-а, мар-а, кырӟась? Асьтэ кырӟандылы. Озьы, бен, озьы. Асьтэ тӥ быръиды кырӟась? Ну-ка, ну-ка, кызьы вал со? Кызьы со пӧрмиз, туэ мыным шуд усиз куарагуре пыриськыны. Со мынам вал нырысетӥ вамыше, егит пияш Валерий Мадазинов татын сылӥз. Со кырӟанме быдэстӥз вал. Солы табере Элькуновидение вамыш луиз. Мынам тоже та вамыше. Ну и собере малпасько, солы по условиям конкурса уг яра пырыны. И мыным умойёсыз пӧлысь, Игралась умойёссэ быръыса, малпасько, Владимир Князев быдэстоз, быгатоз кырӟанме кырӟаны. А кыӵе Игра ёросысь, кыӵе гуртысь тӥ? Зура гуртысь. Кыкнады ик Зураысь. Ӧвӧл? Таиз Зураысь, таиз Сундурысь. Сундурысь. Вот Сундурын улӥсь воргорон кырӟан гожъя, шуса валасько. Озьы. Со ужаныды герӟаськемын яке ӧвӧл? Ну, уж сярысь тоже мон гожъялляськисько. Мон кыдёкын культуралэсь, мон мастер, дорожный мастер. Сюрес. Кыкетӥез сюресчи кырӟасьёсмы пӧлын Элькуновидение пыриськисьёс. Эшшо кин? Ну, али тодамы мукетсэ ум ваёды. Симонов сюресчи вал. Симонов сюресчи вал, но со Элькуновидение пыриськиз вал ук, куке но нырысетӥосаз. Ну, кырӟан гожъяськоды кемалась? Бен, кемалась ини. Кӧня иськем сюрес лэсьтӥды но кӧня кырӟан гожтӥды нуналлы? Котькуд иськемлы кырӟан. Мон сое вераны тӥледлы уг вала, мон трос кырӟан ӧй на гожты, соин ик ваньзэ, кызьы мон тӥледлы вералом, кӧня мынам кырӟан табере. Ну вот, со сярысь вера, тӥляд быръыны луонлыкты но вань бере, о ведь, озьыен тӥледыз тодо но дунъяло, соин ик тӥ быгатӥськоды быръыны. Тон кырӟалод, тон кырӟалод, тон кырӟалод шуыса. А тыныд уг оскиськы. А тыныд уг оскиськы, тон буд на. Озьы мон уг выриськы. Уд выриськы. Ага. Нош малы Владимирез быръиды? Верады ни со устоосыз пӧлысь шуыса, мар карыны быгатэ со, кытысь со, кин со? Яке асьтэос вералоды? Кытын дышетскиськоды тӥ, яке кытын ужаськоды? Мон дышетскисько Удмурт кун университетын, фольклор. Кырӟанэн герӟаськемын. Бен. Быдэстӥ ни музыкальный колледж, тӥни али университетын дышетскисько, ужасько кыкетӥ музыкальной школаын. Тоже фольклорен ик. Концертмейстер. А маин шудӥськоды концертмейстер? Арганэн. Арганэн. Ага. А солэсь азьвыл кытын дышетскиды? Крезьгуръя школаын? Да, крезьгуръя школаын. Шаркан, ой, Играын, Играын. Играын. Нырысетӥ школаын. Малы ке мон возьмасько вал верандэс, лулчеберетъя элькун школаын шуыса, искусствоосъя школа-интернатын. Эй, отын ӧй дышетскы. Ага. Нош тӥ, Алексей, тулкымъяськиськоды-а 22-тӥ коньывуонлэсь? Вормон сётӥськоз одӥгезлы, соин ик дась луыны кулэ дыр соизлы но, таизлы но югдурлэн берытсконэзлы, о. Мон малпасько, Элькуновидение шедид бере, со уже вормон ини ас понназ. Со ас понназ школаын изэм но. Бен. Туж возьмалом тӥледыз, сцена вылысь учкем потэ ни табере. 22-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын пумиськом. Тау. Дэри ёрослэсь данзэ утёз «Зарни гур» ансамбль, квартет но мон шуысал, быдэстозы соос Светлана Беляевалэсь кырӟанзэ. Ӟечбуресь, эшъёс! Умоесь. Ӟечбуресь. Малы ке но мыным туж тодмо тусъёсты пото. Кытысь ке но, куке но мукет ансамблен адӟылӥ кадь потэ. Огезлэсь пӧртэм тодмо мукетыз, о. Озьы, озьы. Куке но «Гаруда» ансамбльын но кырӟамъёсты вал кадь? Вал, пыриським ми, Элькуновидение но пыриським ми. Нырысяз. Кык пол пыриським. Кык пол. О. Туж аспӧртэм быдэстӥзы калык гуръёсты ас сяменызы. Табере, ну, кескич амалъя мыноно кариськиды. Озьы. Ымныр тустэсэз ӧжытак воштыса, нош ик вормон понна вожвылъяськыны. Мукетгес, пӧртэмгес кырӟан манеръёсты луоз-а таяз радэ? А, Светлана? Маин герӟаськемын со шуак воштӥськонъёс? Гарудаысь зарни гур луимы. Кызьы шуод, туж проблематично аппаратураен ветлыны, о ведь, милям аппаратура ведь, барабанъёс, гитара, шуом, вот туж проблематично. А ми али ньыль кузя ветлӥськом, одӥг машинае пуксим, пичи машинае, и кошким. Ну, тӥляд куараосты гинэ мед луозы бордады, о ведь. Шонер. Но Гаруда вань дунне вылын на ай. Вань, вань, ужаськом. А куды кивалтӥськоды, кин бадӟым куараен вераське ансамбляды тужгес но? Зарни гур яке Гаруда нимаськиськоды, о? Ачиз ик Светлана кивалтэ, бадӟым куараен вераське. Ну, соку, Светлана, тон ик тодматы мукетъёсыныз, кин пыриське. Так. Таиз милям Антон Иванов, Ирина Петрова но Владимир Глушков. Кужмо кичабонъёс. Ну, Светлана Беляева. Ну, таяз радэ оскиськоды ни дыр, вормон тӥляд шуыса. Ми котькуд аре оскиськом вал. Кырӟан сюресты бадӟым, опытты бадӟым, пӧртэм амалэн кырӟаллямын, кӧня ар тӥ кырӟанэн выриськоды ни, шуом? Кырӟаськоды но кырӟан гожъяськоды. Ачим прака. Куать класс дырысь, шуом-а, мар-а. Кырӟаны кутски пичи дырысьтым ик, но кылъёс гожъяны кутски, кылъёс, кырӟанъёс куать классысен. Нош Элькуновидение сярысь ке, опытты бадӟым, о ведь, оло, тужгес бадӟымез туэ пыриськисьёс пӧлысь. Мар кулэ вормон понна, кызьы шуысалды? Капчи мылкыд кулэ дыр. Со ваньмызлы но, о ведь? Ваньмызлы ик. Озьы ик аслыд осконо, озьы ведь? Татын чабыны но туж интыяз луоз. Мылкыд басьтӥськом. Сӥзиськом тӥледлы капчи мылкыд, асьтэлы оскон но пичияк удалтон. Озьы ик шуныт учкись. Туж бадӟым тау. Сарапул карлы мылкыд сётӥз дыр та конкурсэ пыриськыны Анна апай, Анна Дмитриевна Девятова, кылем арын со тужгес но арлыдоез Элькуновидение конкурсэ пыриськись вал. Ӟечбуресь, нош ик, Анна апай. Ӟечбуресь. Микрофонады. Вера, вера. Чырткемесь, чырткемесь. Ӟечбуресь озьы ик «Вуюись» ансамбльлы но, шуом. Ӟечбуресь. Зэмзэ но, Раиса Фадеевна, Анна апай тӥледыз мылкыддэс буръяз тӥлесьтыд. Со кылем арын кырӟаз бере, ми доры тани гужем вуылӥз Татьяна Витальевна Ишматова, Сарапул карлэн администрациеныз со пумиськылӥз бере. И ми солы та кырӟанэз кырӟам, со шуиз, та кырӟанэз потэлэ Элькуновидение, ну, кылзӥським солэсь. А асьтэлэн мылкыдды ӧй вал-а, мар-а, асьтэ понна пыриськыны? Ну, мылкыд вал, но мон малпасько вал мукетсэ кырӟанэз кырӟаны. Ну, быръим тазэ. Тӥ быръиды Татьяналэсь дэмламзэ, о. Нош тӥ, Анна апай, табере Элькуновидение пыр потэм адями. Вот мар со сётӥз тӥледлы, кызьы ке но воштӥз-а улондэс? Ма, уз вошты, пе. Мон бон татчы ӧй сюрысал дыр, но прям милям кивалтӥсьмы зарни сюлэмо адями со. Прямо мылкыдэз ӝутэ. Мылыд ке но ӧз поты мынод аткыны. Понедельнике, четверге пумиськиськом ке, чидатэк возьмасько мон. Бон сюрес вамен но потонэз уг милям. Сюрес лёгисьты вал, Раиса Фадеевна, табере асьтэлэн но вамыштэмды потӥз ведь сьӧраз. Озьы. Ну вот мон учкисько ке, тӥляд коллективды туннэ огазея кадь Элькуновидение пыриськисьёс пӧлысь самой арлыдозэ но, самой егитъёссэ но. Кытысь та егит нылъёсты? Озьы, ну, Сарапул карын удмуртъёс ӧжыт, соин ик бордамы кыскиськом, тани арлыдогес удмуртъёс вӧзы. Егит дышетскись, егит нылъёсты, но одӥг пимы но вань. А кытысь тодматоды-а? Кин, кызьы нимъёссы? Вера. Ксения Нигиева, мон ачим Башкортостан ёросысь, дышетскисько, дышетскисько Сарапульский медицинский колледжын. Ну, Вера, Вероника. Вероника Ивановна. Дышетскисько мон Сарапульский техникумын, машиностроение, информационные технологии. Мон ачим Кечолысь. Нош кызьы, кытысь тодӥды «Вуюись» ансамбль сярысь? Запрос-а, мар-а шуом, сётӥзы ми техникумы. Кинлэн мылкыдыз вань учкыны. Удмуртъёс вазиське шуса. И собере мон мынӥ, учки, кызьы мар. Собере мыным кельшиз. Огнад лыктӥд-а? Огнам. Ну, озьы котькуд дышетсконние лэзьяськоды запрос? Вуылӥськом асьмеос отчы, мон со техникумын ик ужай вал бере азьло. Тодо, мон отын удмурт кырӟанъёс дасялляй техникумын, соин ик соос веразы, Раиса Фадеевна удмуртъёсын ужа шуса, мынэ шуса, соос тӥни озьы вуизы. Нош гуртысь нылъёслы, ӟучъёс пӧлын улӥсьёслы мӧзмоно дыр ведь удмуртлыклэсь, удмурт кырӟанъёслэсь. Шумпотыса лыктӥськоды ни дыр татчы. Вераме потэ на, Вероникамы милям со луэ Сарапул ёзэтысь «Шундылэн» кивалтӥсез луэ со. Кичабонъёс. Ну, тани Сарапул кар пыриське, Сарапул ёрос гочаса мед учкоз 22-тӥ числое, залын мед пукоз. Малы ке шуоно, Сарапул ёросын удмуртъёс уло ик, караз сокем, оло, трос ӧвӧл, но ёросаз вань ук удмурт гуртъёс. Нош ёрос уг пыриськы, кар пыриське. Кыкетӥ арзэ ини. Ӟечокъёс. Балезино ёрос понна туэ «Элькуновидениын» кырӟалоз Ольга Наговицына. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Кырӟан солы гожтӥзы крезьгурез Елена Чирковалэн, кылем арын кырӟась сямен пыриськиз со «Элькуновидение». Ӟечбуресь! Аслаз кырӟанэныз. Нош кылъёссэ кырӟанлы гожтӥз милям ӵош ужась эшмы, пусъемын со Елена Касаткина шуыса, но ми сое ӟечгес тодӥськом Плотникова фамилиен. Ӟечбуресь! Ленамы милям сьӧлыкалысь-а кылбуран удысэн но, но Касаткина фамилиен. Озьы-а, Лена? Ну, озьы, мон азьло но школаын но мар но со пичияк дауртылӥ вал, но гожтыны, конечно, мон нокытчы но ӧй гожты, ӧй дӥсьты. Ваньмыз со пичи блокнотын кытын ке но кылле, мынам вань совхозной гуртын коркае, отын со кылле блокнотъёсын. И сакын шуиськод-а? Совхозной гуртын. Ай, совхозной. Но кыкназы, малы ке шуоно, соос Исаково гуртысь, вордскемзыя Балезино ёросысь. Кык Ленаос. Кык Ленаос, Чиркова но Касаткина нылдыр фамилиезъя. Лена, тон кызьы шедьтӥд Плотниковалэсь кылбурзэ? Ачид курид-а? Блокнотсэ кытысь шедьтӥд? О, блокнотсэ. Совхозной гуртэ ӧй ветлы, конечно. Ну, ми тани, шуом, «Элькуновидение» троссэ эш лэсьтэ шуса, шуом-а, мар-а. И ми эшъяським соин, ми, в принципе, ми кызьы, одӥг-огмес ми тодӥськом вал. Вань сыӵе адями шуса. Бен. Но тани 15-тӥ арын «Элькуновидение» лыктэм бере, ми соин матысьгес луимы эшъёс. И уже тӥни 16-тӥ аре пыриськыкумы кырӟан кулэ луиз, ми одно ик кутским и тӥни шедьтӥм кык. Ог-огдэс. Ог-огмес. Юромо нимысьтыз «Элькуновидениелы» шуса гожтэм кырӟан. Юри, бен. Нош кырӟасьтэс кызьы шедьтӥды? А кырӟасьмес ми шедьтӥмы, малы ке шуоно, кырӟан гожтыку мон как-то вот сразу решила, что со син азяд пуктӥд. Син азям пуктӥ, со Ольга луоз шуса. Солы тӥни озьы тӥни повезло, мар-а шуод. Бадӟым шуд усиз мыным, бен. Нош тӥ кырӟась, сцена вылын ваземгес ни ужась, озьы-а? Мынам специальной музыкальной образование ӧвӧл, ачим кырӟасько, а пичи дырысен, а мар-а шуод. Мылкыдыя. Мылкыдыя, но культура удысын ужаськом, тани Лена но отын ужа. Куинь нылпиосы вань, и тӥни Лена шуиз: «Ну, тынад, наверно, мар ке но пӧрмоз, айда оскалтом». Жингыртӥзы, малпай, айда оскалтом. Ага. Ну, яра кырӟанзы? Кырӟанзы туж яра. Туж яра. Ну, кырӟан яра ке, озьыен, сюлмысь потэ ини со. Ольга куинь нылпиен анай, озьы-а? Озьы. Соин ик мемилы анай сярысь кырӟан, мон малпасько, солы матынгес, и со быгатоз сое возьматыны шуыса малпасько. Ну, мон тодӥсько, тани Леналэн но кык нылпиез. Нош крезьгур кызьы, тынад нылпиед вань-а, мар-а ни? Ӧвӧл. Дачкоз, может. Паласькоз. Ну, солэн вань анаез, но ачиз но вуоно анай. Ну, зэм шуыса, мынам анае кылзӥськиз тани, мон сое азьло диктофонэ гожтӥ аслым, думаю, кылзӥсько шуыса. И анае мынам шуэ: тон мон понна, мар-а, пе, кырӟан гожтӥд, как раз вордӥськем солэн нуналыз вал. И со синвуэз но солэн потӥз, но со как бы вот сыӵе. Озьы кузьым луиз ни солэн. Соин ик ми малпаськом, что та кырӟан бугыртоз анайёслэсь сюлэмъёссэс шуыса малпаськом. Озьыен, анайёс, возьмаськом тӥледыз 22-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецэ. Можга ёрос понна кыл кутоз та чебер нылаш Мария Гроздова. Ӟечбуресь, Мария. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Быгатэ ӟечбуресь шуыны, зэмзэ вераса, со, ну, ӝыныё ӟуч ныл, но удмурт кылзэ, анай кылзэ уг тоды. Но кырӟанэз понна тау карыны кулэ Мария Мамонтовалы. Ӟечбуресь, Мария. Умоесь. Мария гожтӥз кылъёссэ, нош крезьгурзэ гожтӥзы ӵошен Мария Гроздова но Влад Зверев. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Вот, ӟечбуресь кыксы ик быгато шуыны. Ну вот, кык ӟучъёслы удмурт кырӟан ӵектӥллямды, дӥсьтӥллямды, Мария. Зэмзэ вераса, мыным Маша ачиз ӵектӥз: потты, пе, кылбуръёстэ, али, пе, учком. Мынам потэ гожтэме крезьгур тынад кылъёсыдлы. Мон дӥсьтытэкгес ик сётӥ солы но, пӧрмиз кадь, потӥсько, малы ке шуоно. Шӧдэм, шӧдэм темазэ но, шӧдэм малпанъёсме, мылкыдъёсме, и крезьгур пӧрмиз кадь. Тани Владэн ӵош соос ужазы, рос-прос басьтӥськиллям. Тӥ сузэр-вынъёс кадь ог-огдылы, таос кельшо, сузэр-вынъёс ӧвӧл-а? Ӧвӧл. Ӵошен кытын ке но ужаськоды, кызьы тӥ огинэ вуиды? Команда. Бен, ми ӵошен Машаен ужаськом «Можгинские вести» газетлэн редакцияз. Мон «Выль даур» газетмылэн редакторез луисько, нош Маша валтӥсь редактормылэн воштӥсез луэ. Валамон, нош Влад? Влад дышетске укмысэтӥ номеро школаын, Можга карын. А кӧнятӥ классын дышетске? Солы 16 арес. Егит крезьгурчи. Зачем вам «Элькуновидение»? Как вообще, откуда пришла такая идея? На самом деле, мой папа чистокровный удмурт, и я подумала, до этого я всю жизнь я пела на русском языке. И Но этим пели. Пели, да. Но вот этим летом я почему-то задумалась, то, что я как бы пользуюсь дарами русского народа, а дарами удмуртского народа ещё не пользовалась. И вот мы решили так поэкспериментировать с Машей. Я её вижу каждый день на работе, каждый день слышу удмуртский язык. Ваче пумит пукиськом. И знаю, что у неё есть отличные стихи, и я вот решила, что это как бы я должна это сделать. Я должна как бы поднять её талант, так скажем, достать её. Ради Маши. Да, ну и как бы. Вот, и А эксплуатация детского труда? А Влад, он, мы с ним знакомы тоже не так давно, только в этом году мы с ним познакомились и играли в одной группе, так скажем. Нас объединяет музыка. И он показывал некоторые свои композиции. Я подумала, классно бы объединить слова Маши с талантом Влада. И я вот решила как бы такое несовместимое совместить. И получилась такая трогательная, мне кажется, очень красивая песня. Влад, не зная удмуртского языка, словил как бы вот это вот характер, да, настроение. И мне кажется, очень хорошо ему получилось выразить. А я чисто так немножечко помогла ему. А конкуренция была в районе? От района ведь один участник заявляется. Вот, я не знаю, была ли конкуренция. Дело в том, что на нас вышел отдел культуры и предложили, что было бы интересно как бы вот вас с такой, ну, как бы необычной подачей, вот как бы представить наш Можгинский район, потому что у нас очень много талантливых людей в Можгинском районе. И да, и все разные, все такие как бы уникальные, да. И мы решили показать эту грань нашего Можгинского района. Вот. Ну, в общем, насколько мы поняли, вас в Можгинском районе знают, на сцене вы там звезда, но с русскими песнями. Очень туж оскем потэ удмурт сцена вылын но, удмурт кырӟанэн но. Яратозы, синмаськозы тани та кырӟасьлы, Мария Гроздовалы, но кырӟанэз кылдытӥсьёслы. Светлана, зэмзэ вераса, тани Маша удмурт кылын кырӟанэз дышетыса, со ӝуатскиз удмурт кылэз дышетыны. Солэн али мылкыдыз вань. И малпасько, милям али урокъёсмы кутскозы шуыса удмурт кылын. Элькуновидениелэн ужпумъёсыз пӧлы пыртытэк уз луы удмурт кылэз вӧлмытон ужпумез но. Нырысетӥез кырӟась ӧвӧл ни, кудӥзлэн мылкыдыз ӝутскиз удмурт кылэз дышетыны Элькуновидение пыриськыкуз. Тау Элькуновидениелы. Дэбес ёросысь «Шудбур» ансамблен тодматскимы кылем арын Элькуновидение пыр ик. Туэ но та ансамбльлы оскемын утьыны Дэбес ёрослэсь данзэ вожвылъяськонамы, но мукет составен, жаляса верано, кылем арын улонысь кошкиз Татьяна Хохрякова, тӥляд туэ. Та ар ӵоже. Но мон малпасько, со туннэ шумпотэ, ансамбль улэ, ансамбль нош ик ассэ яркыт возьматыны быгатэ шуыса. Озьы-а? Озьы, озьы. Но зэмзэ вераса, вот кинлэн вал со малпанэз, кызьы озьы луиз, «Шудбурлы» нош ик сюрес усьтӥськиз шуыса Элькуновидение? Милям малпанмы, малпасько, ӵош вал шуыса, малы ке шуоно, кырӟанъёс ялан милям воштӥсько, Эльвина Аполлосовна милем выль кырӟанъёс гожъя но гожъя, гожъя. Текст гожъя, гожъя, музыка гожъян кудзэ, кудзэ ум вуиське. Вуиськоды кылбуръёс пӧлы. Тӥляд озьы конвейер, о. Лачак кырӟанъёс таяз гужем ӵоже 10 кырӟан луиз дыр. Кудзэ ми быгатӥм, лэсьтӥм, а кудзэ ӧм на вуэ, соосыз озьы ик ӝӧкамы кыллё на, лачак. Узыресь. Бен. Запассы вуоно, Элькуновидениелы вань ни соос. Ну, ярам, Эльвина Будина кылбур гожъясьты вань, асьтэлэн ик крезьгур гожъясьты но, Алексей Тронин. Озьы бен. Ага. Огнады гожъяськоды, яке вань на юрттӥсьёсты? Ну, кызь, кытӥ мазы ке огнам гожъясько но, пыр юасько тани эшъёсылэсь. Малпанэз солэн аслазгес луэ. Кытӥ уггес ке быгаты, юа, татӥ умой-а, урод-а шуыса. Ну, ярам, ойдолэ тодматом ини табере нылъёсын но, выль кырӟасьёсын. Ну, таиз Наталья Крылова, соиз Светлана Кашина, соиз копак ӟуч. Но удмурт сямен кырӟа ни. Ага, ӝоген вераськоз ни. Ӝоген вераське ни. Вала ни. Ага. Та быдэсыз ик ӧвӧл ай ансамбльды? Быдэсыз ӧвӧл, ӧвӧл Николай Ивановичмы милям. Со луоз 22-тӥ коньывуонэ? Со луоз, со. Ага. Ну, мынам тани мар вераме потэ, эшъёс, мурдэм сылӥсько ини татын, чидатэк вераме потса. «Светӥ дорын куноын» программалы туэ вить ар тырме. Чабиськом. Озьы ик «Элькуновидение» вожвылъяськонлы туэ вить ар тырме. Но «Шудбур» ансамбль туэ вить ар тырмонзэ пусйиз. Сыӵе юбиляръёс та сцена вылын туннэ. Ческыт-а тортты вал? Милемлы кыӵе торт малпано? Туж ческыт вал. Ну, «Элькуновидение» тортэн вуоды? Юбилейёсмес пусъёмы, оло? Одно ик малпалом. Одно ик малпалом ни табере. Заказ сётэмын. Возьмаськом озьыен чидатэк пумиськонмес. Нош Дэбесъёс лыктозы дыр висисьёс тӥ понна тортэн. Вот, учкисьёслэсь торт возьмаськом. Вот, вот. О! Ижкарысь Первомай ёросысь данзэ утё «Сузэръёс» трио, вокалъя «Сузэръёс» трио. Тани соос улонын но сузэръёс: Даша Воронцова, Ксения Воронцова, со али Широбокова, но соослэн анайзы Татьяна Семёновна Воронцова. Кырӟанзылэсь кылъёссэ гожтӥз Татьяна Воронцова ӵапак, нош крезьгурзэ гожтӥз Ксения. Сыӵе семья подрядэн лыктӥськоды «Элькуновидение», о ведь, эшшо одӥгез сузэрды луоз на ай ансамблен 22-тӥ коньывуонэ. Кемалась-а тазьы сцена вылын семьяен ужаськоды? Нырысьсэ. Зэм? Зэм, нырысьсэ. Ага. А кызьы, малы малпанды лыктӥз? Дыр, видимо, дырыз вуиз. Ну, шуод-а, мар-а. Юромо та «Элькуновидение» понна тӥ озьы люкаськиды, о? Со понна, о, нимысьтыз кырӟан вань, гожъясь вань, вроде как и исполнительёс но вань. Ёрос но вань, о, кин понна, со понна ик вожвылъяськон но вань, ваньмыз вань, решили ваньзэ ӵош карыса, одӥг кырӟан ӵошен. Нимыз сярысь трос малпаськоно ӧвӧл. Озьы. Ну, нимазы, соосты адӟизы но, возьматӥськизы но ни, Ксения но, Дарья но, Даша? Пыриськизы «Чеберай» конкурсъёсы. Ведь ас вакытаз Ксения «Звезда Севера», «Уйпал кизили» конкурсын вормисен потылӥз, о ведь? Ну, кырӟаны быгатэмед но юрттӥз дыр шуыса малпасько мон. Татьяна Семёновна, тани мон тодӥсько, тӥ кылбуръёс гожъяны бер кутскиды шуыса, о. Та нылъёсты понна нимысьтыз гожтэм кылбур, яке кемалась-а гожъяськоды ни, соосты малпаса, соослы сӥзьыса? Кылбур гожъяны мон кыкетӥ ар гинэ гожъясько. Но озьы пӧрме, что кырӟанъёс асьсэ понна пӧрмо, кылбуръёс асьсэ понна пӧрмо. Тани «Чеберай» Ксюша припевзэ гожтӥз, а кылъёссэ мама пе гожты, шуиз талы кылъёс. И озьы пӧрмиз кырӟан. Пырак асьсэлы, нылъёстылы сӥзем кырӟан та. Озьы, озьы. Ну, тӥляд туннэ куинетӥез сузэрды бордады ӧвӧл, эшшо тӥляд куинетӥез луоз на сузэрды. Озьы, куинетӥез лыктоз на, со милям бадӟымез, мон луко шорез, нош Даша тани пичиез. Верам, мед удалтоз тӥледлы. 22-тӥ коньывуонэ адӟиськом. Тау бадӟым. Сьӧлта ёросысь «Ненег» апайёс, «Ненег» нылъёс кырӟалозы, данзэ утёзы Сьӧлта ёрос понна. Ангелина Воронова но Татьяна Измайлова. Ӟечбуресь! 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 Тӥ, Сьӧлта нылъёс, сцена вылын, «Элькуновидение» сцена вылын нырысьсэ шуыса валасько мон, озьы-а? Ми нырысьсэ, озьы. Ага, нош ёросады тӥледыз тодо-а, ӵем потаськоды-а кырӟаса? Ӵем, ӵем. Ёросады тӥледыз тодо? Микрофонэ. Ну, милям ансамбльмы сыӵе ини, ансамбль народной песни и инструментов «Забавушка», кудыныз ми потаськом элькунэ. Ну, лауреатъёс но луылӥськом, соин ик милемдыз районын тодо, милемдыз ярато. Тӥ валтӥсь куараосыз шуыса валасько мон ансамбльдылэн, озьы-а? Озьы, пиосмы вань на милям. Ми сизьым кузя ваньмы ансамблен. Туннэ ми кык кузя гинэ. Сизьым кузя вуозы. А, сизьым кузя вуозы. Сизьым кузя ми. А собере кызьы тӥляд ансамбльлэн нимыз? «Забавушка». «Забавушка». Удмурт кылэн берыктэ на. Кырӟан юромо, шуом, гожтэмын «Элькуновидениелы». Удмурт вань кырӟась, шудӥсьёсмы но. Яразгес ӟучезлэн мелодиез. А, малпазы пӧртэм-пӧртэм авторъёс-а, мар-а, грузэ? Кык кузя, о. А, соин ик кема малпаськиды. Кема малпаськи. Мырдэм-мырдэм гинэ куриськонды вуиз на. Куинь кылбур бордын ужам, та аслы уг яра, мыным яра, споръяськиськом, это, мелодия кылдытӥм, соиз яра, таиз уг яра. Ӟучезлэн яраз, мар карод. А кызьы вот тӥ пӧртэм-пӧртэм интыосысь шуыса мон валай, тӥ кыӵе гуртысь ай? Мон Выль Мунья гуртысь. Тӥ ужаськоды Сьӧлтаын? Татьянаен ми вордскемын одӥг гуртын, Гоп гуртын. Мон но отын ик. Ужаськом но ӵош, ой, Галина Васильевна но отын ик ужа. Гоп гуртын ужаськоды? Ми ужаськом Сьӧлта ёрос дом культураын. Галина Васильевна ужа Выль Мунья гуртын. Выль Мунья гуртын. Но ми Татьянаен вордӥськемын ваньмы одӥг гуртын. Одӥг гуртын. Нош Александрдэс кытысь шедьтӥды? Милям та Сьӧлта ёросын ужа, улэ, вордскемын отын ик. Но мырзэ но удмурт сямен уг вала. Вала, вала, вала. Вала? Вала, вала. Озьы ведь, Саш, валаськод ведь? Ну, валамон, валамон. Местами. Местами валаз. Ну, туж лазутчик умой. Ударикча, ударикча. Мылкыдзэ удмурт кылбурлэсь туж оскем потэ валаз но, кырӟанды пӧрмиз, умой пумиталозы «Элькуновидение» лыктэм учкисьёсты. Ну, озьы ик макем умой валаз удмурт кылбурлэсь шӧмзэ, шуом, ведь дунъялоз профессиональной жюри. Со быръёз тужгес усто крезьгурлэсь но тужгес усто кылбурлэсь авторзэ. Ваньмыз со 22-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын луоз. Возьмалом ни йылпумъянъёсты. Гажано учкисьёс, туннэ тодматӥмы вань 20 конкурсантъёсынымы. 18 ёросъёсысь но каръёсысь пыриськизы туннэ тӥни та телеадӟытонамы, озьы ик Башкортостанысь но Татарстанысь куноос вуизы. Туннэ дэмласьком эшшо одӥг пол учкыны тани мышкамы сьӧрысь адямиос шоры, тусъёссэс тодады кельтэлэ. Соос кылдытӥзы «Элькуновидение» пыриськись кырӟанъёсты. Татын крезьгур гожтӥсьёс но, кылъёссэ гожтӥсьёс но. «Элькуновидение» концертын соос висёзы гинэ ни, сюлмаськозы гинэ ни быдэстӥсьёс понна. Но зэм но куд-ог авторъёс асьсэос потозы сцена вылэ но, соосты адӟозы учкисьёс но. Вот соосты адӟозы, нош таосыз адямиос тани, кинъёс туннэ сыло та заламы, соос зэм но тужгес но зол сюлмаськозы дыр. Соосты ӵем ик уг адӟыло учкисьёс но, ӵем ик уг чузъяськы соослэн, оло, нимъёссы но, но ӵапак со адямиослэн конкурссы шуыны луоз дыр «Элькуновидение», малы ке шуоно со кырӟанлэн конкурсэз, кырӟанлэн вожвылъяськонэз, нош кырӟась со кырӟанэз асьме доры вуттэ гинэ. Но мынам эшшо вераме потэ, та шыпыт сылӥсь, шуом, адямиос мед гожъялозы кырӟан эшшо но тросгес, мед данъялозы удмурт калыкмес, мед шумпотозы удмурт кылзӥсьёсты. Малы ке шуоно, «Элькуновидение» со конкурс гинэ, нош удмурт калык котьку но улэ. Озьы. Нош ми возьмалом ни чидатэк 22-тӥ коньывуонэз, соку «Элькуновидение» конкурслэн тужгес ӟырдыт люкетэз луоз, отын жюри но дунъялоз, учкисьёс но дунъяны быгатозы сцена вылэ потэм кырӟанъёсты. Нош ваньмыз интыяз пуксёзы ни ньылетӥ шуркынмонэ. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз асьмеос быръёмы тужгес устозэ кырӟанэз. Со кырӟанъёс пӧлысь, кудъёсыз ортчозы быръён люкетэз, шуом, 22-тӥ коньывуонэ. Озьыен, ньылетӥ шуркынмонэ тодом ини «Элькуновидение 2016» вожвылъяськонлэсь вормись кырӟанэзлэсь нимзэ. Ми тӥледын артэ.